Mir hu versprach, datt der ëmmer en direkten Drot zur DP hutt. Mir lauschteren net nëmmen no, mir äntwerten och. D'Lëtzebuerger Sprooch am Fong misst ganz éischter kommen, fir ze léieren, fir ze schreiwen. Et kënnt effektiv vill ze spéit, well mir hu Franséisch an Däitsch, déi zimlech fréi kommen an do kënne mer eis besser preparéieren. Ech war selwer Enseignant an ech hunn do och ganz vill mat de Kanner Lëtzebuergesch gemaach, och versicht hinnen e bëssen d'Schreifweis bäizebréngen an ech fannen, datt mer do scho mussen bei Klengem ufänken. Ech mengen, mer hu jo elo déi Zweesproochegkeet, Mee ech fannen, eis Lëtzebuerger Sprooch, déi soll wierklech awer un éischter Plaz stoen an och ganz vill nach do gefördert ginn. Bis elo hu mer eigentlech ëmmer Lëtzebuergesch um Schoulhaff geléiert. Och deen, deen doheem kee Lëtzebuergesch geschwat huet, deen huet iwwert d'Schoul, mee éischter an den ausserschouleschen Aktivitéiten, am Kontakt mat de Kolleegen Lëtzebuergesch geléiert. Ja, fir Lëtzebuergesch ze schreiwen an der Schoul, mer wëssen, datt mer schonn Däitsch, Franséisch an dono Englesch musse léieren, och richteg ze schreiwen. Ech géing mer wënschen, datt mer déi, déi Loscht, déi d'Leit alleguerten am Land hunn, fir momentan Lëtzebuergesch ze schreiwen, datt mer déi notze fir vläicht op eng spilleresch Manéier d'Orthografie, d'Grammaire géinge vermëttelen, fir datt een net herno d'Flemm huet an en normale Sproochecours muss goen, mee wierklech déi wichtegst Reegelen, déi ee fir den Alldag och brauch, datt een déi géing beherrschen. Ech kréien all Mëttes dat, wat ech wëll, wann ech just van de Buttik ginn, well mer an eiser Schoul geléiert hunn, eng aner Sprooch ze schwätzen. An et mierkt een awer och, datt op ville Plaze Lëtzebuergesch geschwat gëtt vu Leit, déi vun ausserhalb schaffe kommen. Do wier et vläicht flott, eng einfach App ze hunn an dann eng Kéier do kucken, wéi schreiwen ech dat. A wann een da lues a lues kënnt all Dag e Wuert dobei, well mir hunn et och net an der Schoul geléiert, mir hunn nëmmen d'Maus Ketti auswenneg geléiert. Voilà. Jo, d'Maus Ketti kann ech nu wierklech net méi auswenneg. Déi muss ech mer schonn awer dann erëm eng Kéier noliesen. Mee ech hunn awer och elo an de leschte Joren esou geléiert, e bessert Lëtzebuergesch ze schreiwen, well een dat eent oder dat anert Wuert mol op de Lëtzebuerger Online-Dictionnaire kucke geet, well ech mol déi eng oder déi aner Reegel op schreiwen.lu kucke ginn, wat dann ganz flott a ganz intelligent gemaachten Toole sinn. A mer sollen vläicht och einfach am Alldag mol heiansdo Loft huelen an net direkt an eng aner Sprooch wiesselen. Mir sinn alleguerte frou an houfreg fir ze weisen, wéi vill Sproochen datt mer kënnen. Mee fir een, dee Lëtzebuergesch wëll léieren, ass et wichteg, datt en och ee fënnt, dee Lëtzebuergesch mat em schwätzt an dat all Dag mat em mécht, well do geet eemol d'Woch e Cours eigentlech net duer, fir et herno fléissend kënnen ze schwätzen. Mir hunn eng eng Generatioun, déi elo wierklech 80, 90 Joer hu, wann déi am Spidol leien, déi hu kee Franséisch däerfen an der Schoul léieren während de Krichszäiten. An do fannen ech, dass si missten obligatoresch an also vum Spidol hier da fräigestallt ginn, fir Lëtzebuergesch ze léieren, op d'mannst dat, wat se all Dag brauchen. Also ech verstinn fir d'alleréischt mol déi Suerg do, wann ech an enger Situatioun sinn, am Spidol, am Fleegeheim, wou mer schonn jo net ëmmer gutt geet. Ech menge mer missten déi Efforten nach méi op déi spezifesch, op déi fachspezifesch Sprooch, dat muss jo net gesamt Lëtzebuergesch sinn, wat een do beherrscht, mee dat wat als Jargon eben am Spidol oder am Gesondheetsberäich am grousse Ganzen, am Fleegeberäich, wat noutwenneg ass, datt een dorops hi Formatiounen géing maachen. Ech ka mer awer och virstellen an Zukunft, datt een an all Spidol ee Mediateur huet, deen e kann mat un d'Säit gestallt kréien. Do kann et schliisslech liewenswichteg sinn.